Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabahul khair. Kaifa halukum ayuhat talami jami'an. Mudah-mudahan siswa-siswi Ustaz semuanya berada dalam keadaan sehat wal afiat dan dalam bimbingan taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pada pagi yang penuh berkah ini, mari kita lanjutkan kembali pembelajaran bahasa Arab kita. Mana minggu lalu kita telah mempelajari maharatul qiraah. Sebelum itu, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hayya nabda darasana bi qira'at du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Siswa-siswi Ustaz kelas 7 semuanya, pada pembelajaran pagi kita hari ini kita insyaallah akan mempelajari at-tarkib. Di materi tarkib ini sesuai dengan kompetisi dasar, dengan kata kuncinya adalah khabar muqaddam dan mubtada muakhar. Sebelum Ustaz jelaskan apa itu khabar muqaddam dan mubtada muakhar, kita ulas sekilas apa itu mubtada dan apa itu khabar, mana yang telah kita pelajari di semester 1. Nah, dapat siswa-siswi Ustaz lihat definisi mubtada dan definisi khabar di sini. Mubtada adalah kata benda atau isim yang berada di awal kalimat dan berkedudukan sebagai subjek. Sedangkan khabar adalah kata yang pasti jatuh setelah mubtada dan berkedudukan sebagai predikat. Kesimpulannya adalah mubtada adalah subjek, khabar adalah predikat. Dapat kita lihat dalam kolom mubtada sama dengan subjek, khabar sama dengan predikat. Perhatikan contoh ini. Huwa Faruq. Huwa dengan warna merah berkedudukan sebagai mubtada atau subjek. Sementara Faruq berkedudukan sebagai khabar atau predikat. Nah, dari definisi ini mubtada dan khabar, baru kita masuk penjelasan atau pembelajaran kita tentang khabar muqaddam dan mubtada muakhar. Nah, siswa-siswi Ustaz kelas 7 semuanya yang Ustaz banggakan, khabar muqaddam dan mubtada muakhar. Muqaddam secara bahasa artinya yang terletak di awal atau didahulukan. Sementara muakhar adalah yang diakhirkan. Khabar muqaddam adalah khabar atau predikat yang terletak di awal. Sementara mubtada muakhar adalah mubtada yang terletak setelah khabar muqaddam atau subjek yang terletak setelah predikat. Perhatikan contoh kalimat A di bawah ini. Cermatilah mana yang disebut dengan mubtada dan mana yang disebut dengan khabar. Nah, coba kita lihat contoh A. Al-hadiqatu wara'al baiti. Al-wisadatu 'alas sariri. As-sayyaratu amamat darajati. Keterangannya A. Contoh A, ini contoh yang di atas ini adalah contoh dengan struktur yang normal, di mana mubtada atau subjek menjadi kata yang pertama di sebuah kalimat. Sedangkan khabar atau predikat dengan bentuk kata keterangan tempat menjadi kata yang jatuh setelah mubtada. Al-hadiqatu adalah mubtada, wara'al baiti adalah khabar. Al-hadiqatu adalah subjek, wara'al baiti adalah predikat. Coba kita lihat keterangan yang B. Kata yang bergaris bawah adalah mubtada, ya, al-hadiqatu. Jadi kata yang tercetak tebal adalah khabar, yaitu wara'al baiti atau yang berwarna merah. Di contoh di atas menekankan aspek mubtadanya. Nah, coba kita lihat yang kedua, contoh B. Wara'al baiti hadiqatun, 'alas sariri wisadatun. Amat darajati sayyaratun. Keterangannya A.
Kata yang tercetak tebal adalah khabar muqaddam. Jadi yang berwarna merah adalah khabar muqaddam. Artinya yang khabar yang situasi normal tadi, al hadikatu mubtada wara al baiti adalah khabar. Khabar di sini terletak setelah mubtada. Nah, di susunan khabar muqaddam itu, khabar itu kita letakkan di awal. Yang mana khabar di sini adalah wara al baiti. Kita letakkan dia di awal, wara al baiti. Yang al hadikatu ini sebagai mubtada, kita letakkan dia setelah khabar muqaddam atau di akhir. Hadikatun dengan menghilangkan alif lamnya. Nah, inilah yang disebut dengan tarkib atau susunan kalimat khabar muqaddam dan mubtada muakhar. Khabar yang didahulukan dan mubtada yang terletak setelah khabar muqaddam, atau predikat yang dahulukan, subjek yang terletak setelah predikat. Coba kita lihat keterangannya. A. Kata yang terletak tebal adalah khabar muqaddam, yaitu wara al baiti. B. Kata yang bergaris bawah adalah mubtada muakhar, hadiqatun. C. Contoh di atas menekan aspek khabarnya. D. Contoh B di atas merupakan kebalikan dari contoh A, di mana di contoh A mubtada diletakkan di awal kalimat, yaitu al-hadiqatu. Lanjut. Sedangkan khabar jatuh setelahnya, yaitu wara al-baiti. Lanjut. Sedangkan pada contoh B, yaitu yang ini, kedudukan katanya dibalik. Jadi mana yang saya terangkan tadi, nah, wara al-baiti diletakkan di awal, khabarnya didahulukan, dinamakan dengan khabar muqaddam, dan mubtadanya diakhirkan, dinamakan dengan mubtada muakhar. Baik, lanjutkan. Susunan ini hanya berlaku untuk khabar yang terbentuk dari kata keterangan tempat. F. Susunan seperti ini dapat mempengaruhi arti contoh B kemudian dibandingkan dengan contoh A. G. Kata ada atau terdapat pada contoh di atas dimunculkan untuk memudahkan penerjemah ke bahasa Indonesia. H. Setiap mubtada harus diberi al jika bukan nama seorang, kota, dan lain sebagainya. Akan tetapi jika dibalik sehingga menjadi mubtada muakhar, maka tidak diberi al atau alif lam, sebenarnya yang Ustaz terangkan tadi. Jadi kesimpulannya, siswa-siswi Ustaz kelas 7 yang Ustaz banggakan, khabar muqaddam itu adalah khabar yang diletakkan di awal, sementara mubtada muakhar adalah mubtada yang diletakkan setelah khabar muqaddam. Dengan ketentuannya adalah yang pertama, khabar muqaddam itu merupakan sabah jumlah atau disebut dengan kata keterangan tempat. Yang kedua, alif lamnya dihilangkan apabila kita menjadikan dia mubtada muakhar. Contohnya al-hadiqatu wara al-baiti. Apabila kita akan menjadikan dia khabar muqaddam, wara al-baiti, kita hilangkan alif lamnya, hadiqatun. Nah, baik. Mudah-mudahan siswa-siswi Ustaz semuanya dapat memahami dengan penjelasan Ustaz yang singkat ini. Mudah-mudahan di pertemuan tatap muka dapat Ustaz ulas secara panjang lebar. Baik, kita lanjutkan kepada materi sedikit lagi, yaitu kata tanya maza, man, dan liman. Maza maknanya adalah apa saja. Contoh, maza fil hamam, apa yang ada di kamar mandi. Jawabannya adalah fil hamam, di kamar mandi, sabun, ada sabun. Yang kedua, man dengan makna siapa. Man amamal madrasah, siapa yang ada di depan madrasah. Jawabannya adalah amamal madrasah mudarrisun, di depan madrasah ada guru. Terakhir, liman, di sini makna milik ditambah man, siapa, milik siapa. Liman zalikal bait, milik siapa rumah itu. Jawabannya adalah zalikal bait li Utsman, rumah itu milik Utsman. Jadi di sini adalah bermakna milik. Liman, milik siapa.
sama dengan alhamdulillah, segala puji lillah.